Allah. Geupeugah di Allah lom, "Wa may yattabi' khutuwati syaitan." Barang siapa yang mengikuti akan segala langkah dan jejak-jejak daripada syaitan, fa innahu, karena bahwa sungguh syaitan, ya'muru, itu diperintah ianya syaitan, bil fahsya'i wal mungkar, dengan buet nyang keji dan mungkar. Maka waman, dan bermula siman yang diikut ianya man akan segala langkah-langkah syaitan, fa innahu, niscaya, maka karena bahwa sungguhnya syaitan itu diperintah ia syaitan bil fahsya'i, dengan buet keji dan mungkar. Nyoe Allah yang nyatakan di dalam Al-Quran, syaitan tetap satu misi dalam kehidupan di dunia dengan manusia, tugas dia adalah untuk memerintahkan manusia kepada buet keji dan mungkar. Maka buet keji dan mungkar kedua-duanya adalah merupakan langkah-langkah jejak daripada syaitan. Ya. Mang pat beda keji dengan mungkar. Wal fahsya, dan bermula fahsya. Itu ma yang didahulu akan broknya ma. Meunyoe fahsya, geutanyoe awai tapeubuet keujahatan, dudoe tapeubuet bati punan keubaikan. Wal mungkar, dan bermula mungkar, ma yang diingkar bermula mungkar itu ma yang diingkar, ma yang diingkar ianya ma syar'an akan syarak. Meunyoe bati punan buet, bati punan meunyoe nyang bati mungkar, nyang geuingkai syarak, han tapatéh seumayang, han tapatéh puasa. Tapi meunyoe buet bati fahsya, awai tapeubuet keujahatan, dudoe barô keubaikan. Kedua-dua jih, ingkar dan fahsya adalah merupakan perintah daripada syaitan. Itulah jalan-jalan syaitan. Mangkai tanyoe neukalon, kadang-kadang watée suboh ka tajaga, ibeuet suboh ka jaga tanyoe. Bah taéh siat teuk. Insya Allah tapeupah poh 6. Ya kan? Padahai watée jaga poh 8. Teungoh beungoh lom pi lagée that lom, ibang suboh ka jaga geutanyoe. Tapeupah siat teuk poh 6, tabot dua goe saho. Lheueh tabot poh 9 jaga, timbul penyesalan sabe-sabe terlambat. Nyoe adalah merupakan perbuatan syaitan. Maka dikala geutanyoe sudah taikot jejak-jejak syaitan, maka syaitan paling gét diperintah geutanyoe kepada buet bék roh peubuet nyang gét. Salat merupakan perbuatan yang baik. Itu perintah Allah. Maka di syaitan nyan ka seunang. Sehingga dengan kesenangan syaitan, satu poin syaitan sudah mendapatkan kemenangan bahwa sudah ada kawan di yaumil qiyamah. Ya. Maka tanyoe menyesal tapi-tapi. Pakon mai roh kubeudôh éh, pakon man poh 8. Memang syaitan kai pasolong lé token keu lompang beungoh nyoe. Teungoh pi lagée that lom. Nyoe nyang hék tu uroe nyoe. Peunyesal sabe menyesal, buet lagée droe teuh. Nyoe keuh uroe nyoe nyang harus takonsep dalam kehidupan, tapeugét peuraturan hidup, tapeugét cara kehidupan nyang sempurna, aturan dengan aturan Allah. Jagalah waktu dengan waktu Allah, lé uroe nyoe tapeugét kedisiplinan. Dikala Allah sudah memanggil geutanyoe lima waktu, limong watée bawai beuteupat dan beuteupat awai watée berjamaah geutanyoe untuk bati punan beribadat kepada Allah. Lheueh selesai beribadat, ma duek bati berzikir kepada Allah, beuet jaroe u langét, peugah bak Allah apa keluhan dan kebutuhan dalam kehidupan. Itu nyang na, asai ka taduek ban tabuka Quran, "Bismillahirrahmanirrahim." Baru tingkat ba Yasin takheun, ka sakét tinoe. Ka nyang meunan, tantang tu uam kok brat kipah angén, tu ulée teuh. Ya. Tantang kok brat meukarat, watée tacék ka duek i luwa peugah keu gob. Nyan merupakan adalah jejak syaitan. Maka syaitan, dikala geutanyoe taduek meutumpok, tapeugah keu gob, dikala taduek tumpok, takoreksi kekurangan ureuëng laén, dikala taduek tamita kesalahan ureuëng laén, dikala taduek tapeubuet maksiat, maka geutanyoe hana terasa. Kadang-kadang uroe brat hana bati uroe, diyueb uroe taduek hana terasa. Nyan ban bati karena pakon? Ada bisikan-bisikan syaitan yang menyenangkan pikiran geutanyoe. Maka tanyoe seunang uroe nyoe, asai tapeugah keu gob ka seunang teuh. Ha. Maka tanyoe keu nyan huköm dalam agama, hanjeuet mupat, hanjeuet memfitnah. Ukolah até deungon até. Dikala gob ikheun geutanyoe, dikala gob ifitnah geutanyoe, dikala gob jiupat geutanyoe, kiban peurasaan teuh. Maka hiduplah dengan, ukurlah kehidupan dengan hati. Baik dalam kehidupan rumah tangga, kehidupan dengan tetangga, kehidupan sesama masyarakat. Maka geutanyoe ureuëng agam watée tapeugah haba ngon ureuëng inong beupeurasaan bacut. Bék meukatahah lagée abah rot abah teuh. Ha. Uko peurasaan ureuëng inong. Meunan cit di ureuëng inong, uko peurasaan ureuëng agam, bék meukatakheun ju. Kadang-kadang di ureuëng agam ka bati beureukan ka 25 thon. 40 thon berusaha sudah menghasilkan peugét rumoh na usaha. Teunyata kadang-kadang ureueng agam hana mampu lé. Bah geutanyoe ureueng inong useuha sibuleuen, ka na raseuki tatôb lampu geutanyoe, tabloe breueh geutanyoe, tabloe saka geutanyoe, tabloe minyeuk geutanyoe. Sigoe-goe geulakèe péng rukok bak tanyoe, ka tapeugah bak ureueng laén, "Hana cara abang droe keuh rumoh. Dumpeue droe kukira." Sang-sang kan dari phon geutanyoe kira. Padahai sigoe sagai takira, sang-sang mandum. Nyan geutanyoe bèk na sifeuet nyan bak geutanyoe. Anco peurasaan ureueng agam. Mang meunyoe ureueng agam hana ATM lé, ka hana geudoho jak, payah geuéh rumoh. Mang meunyoe le lam ATM, ka geujak u laén lom. Nah, jadi ukurlah hidupan dengan perasaan. Maka menyakiti perasaan termasuk salah saboh daripada langkah syaitan. Ya. Ya, banjir dai. Nyan harus tauko dalam, meunan cit tapeugah haba ngon gob, tauko cit tanyoe. Ha. Alien watèe ka lagèe nyan, "Walaula fadlullahu alaikum warahmah." Seandainya bukan karena dikarunia Allah di atas kamu, warahmah, dan bati kasih sayang Allah, bitaufik, dengan geubri taufik, taubat nyang bati taubat oleh Allah, ma zaka minkum min ahadin abada. Sungguh tidak bati bersih daripada dosanya segala bati nyang fahsyah bunoe, bati minkum daripada kamu, daripada seorang selama-lama hingga kepada akhir tahun. Walakinnallah, akan tetapi bermula Allah itu geupeubersih ianya Allah akan siman nyang geukeundak ianya Allah. Wallahu samiul alim, bermula Allah itu Maha Mendengar dengan bimuqalihim, dengan apa perkataan mereka itu. Alimun, lagi Allah mengetahui dengan segala perbuatan mereka itu dan niat mereka itu. Ha, maka geutanyoe meunyoe ka na itikeuet 50 kakong di dalam dada, sehingga geutanyoe taneuk peugah nyang hana gét, na geutanyoe tateupeue bahwa Allah bersifat dengan alimun, apa yang kita katakan Allah tahu. Dikala geutanyoe ingin berbuat jahat, Allah melihat dengan alimun, mengetahui, mendengar perkataan geutanyoe. Alim, geuteupeue dengan perbuatan yang geutanyoe lakukan, baik secara zahiriah maupun yang tersimpan di dalam hati. Manusia tidak tahu, namun Allah tahu niat yang na dalam hati geutanyoe. Nyan beukong geutanyoe itikeuet 50, maka geutanyoe wajéb jeuet itikeuet 50, maka itikeuet 50 itamong dalam dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, peujeuet geutanyoe. Sifeuet Allah padub boh. Nyang wajéb bak Allah 20, nyang lawan 20. Nyang mustahil peuet, nyang mustahil bak Allah, nyang lawan keu nyang mustahil, nyang harus bak Allah saboh. Bak Nabi peuet, nyang wajéb, nyang lawan bati mustahil peuet, nyang harus bak Nabi peuet. Maka peuet peuet lapan tamah 20, tamah 20, 40, peuet tamah lapan tamah 40, 48. Harus bak Allah saboh, harus bak Rasul saboh, jeuet keupada itikeuet 50. Maka dikala geutanyoe mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," tidak ada Tuhan yang aku sembah kecuali Allah. Allah yang mana? Yang punya sifat 40, yang punya berarti harus bak Allah satu. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan saya yakin, saya saksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Muhammad yang mana? Muhammad yang punya sifat empat, lawan empat, harus satu. Nyan keuh itikeuet 50 itamong dalam dua kalimah syahadat. Ha, nyoe meunan gurèe. Ha, nyan keuh taruka-ruka pikiran cit lom. Ha, meunan. Nyan meunan ni. Jadi watèe ka lagèe nyan, geupeugah di Rasulullah, "Balaghana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, 'Aksiru minas shalah alayya fil lailatil dhahra wa yaumil adhar, fa innahuma yu'addiyani ankum, wa innal arda la ta'kulul ajsam anbiya, wa ma minal muslim yusalli alayya illa hamalahal malaku hatta yu'addiya ilayya, wa yusammihi hatta innahu yaqulu innal fulan yaqulu kadza wa kadza.'" Nyan dalam kitab Syafarul Syarif geupeugah bati di Rasulullah nyang geuteurimong daripada Ibnu Hasyim annahu qala, telah sampai akan kamoe bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, berkata Rasulullah, "Aksiru, banyak olehmu, hai umat-umat lôn, minas sholati, dari seulaweuet, alayya, ateueh lôn, fil lailati, pada malam yang terang, wa yaumil adhar, dan hari yang terang. Fa innahuma, maka bahwa sungguh keduanya, yu'addiyani, itu membawaki keduanya, ankum, daripada kamu." Malam trang, nyan hana salah lôn, malam 15. Nyan meunan ku ya. Trang langét. Beuleu meuseulaweuet keu Rasul malam 13. Beulom seulaweuet keu Rasul, karena malam-malam nyan meuleu teuraweuet seurasul, peue nyang talakée geuteurimong oleh Allah melalui seulaweuet keupada Rasulullah. Nyan ka. Ha, neukalon karena rasul nyoe adalah tingkatan rasul Allah, termasuk rasul nyang berarti lheueh rasul nyoe utusan Allah yang terakhir. Tapi walaupun terakhir keu lahé Rasulullah, tapi asal kejadian mandum daripada nur daripada Rasul. Maka begitu dekatnya Rasulullah dengan Allah. Maka dikala geutanyoe berarti geukheun nyoe tawasul melalui seulaweuet Rasulullah, tameulakée bak Allah. Ureuëng nyang toe dengan Allah, dengan berkat seulaweuet, insya Allah, Allah geuteurimong. Lagée tajak bak kantô bupati nyoe, meunyoe paih rekom, nyan hana teupeu pih. Awak-awak kepala dinas payah beudôh geutanyoe. Ha? Payah nyoe ka memo, ka nyoe nang paih rekom langsung. Ha, meunan jih. Ha. Ka. Jadi watée ka lheueh nyan geukheun di, "Wa innal arda la ta'kulul ajsam anbiya," kheun Rasul, bahwa sungguh bumi itu tidak dimakan ia bumi akan segala jasad para-para nabi. Maka jasad nabi hana brok, hana ipajoh di bumoe, tetapi jasad geutanyoe sebagai umat nabi banyak berarti sudah menunggu di dalam tanah, cacing sudah menunggu. Sigohlom geutanyoe woe bak Allah, dalam tubuh sudah ada berarti pemakan-pemakan daging geutanyoe, termasuk cacing nyang na berarti glang nyang na dalam tubuh geutanyoe, bakteri-bakteri yang lain. Jadi watée ka lheueh nyan geupeugah di Rasulullah, geulanjut kembali Rasul, "Wa ma minal muslim yusalli alayya." Tidak ada daripada orang yang muslim yang berselawat alayya atas aku, kata Rasul, "illa hamalaha malaku," kecuali telah ditanggung akannya selawat oleh malaikat, hatta sehingga dibawa ianya malaikat akan selawat ilayya kepada lôn. Wa yusammi, dan geusebut, geupeunan geusebut ianya malaikat akannya nama, hatta sehingga berkata ia malaikat, "Yaqulu innal fulan yaqulu kadza wa kadza." Putra geupeugah di Rasulullah, "Soe nyang meuseulaweuet keupada lôn, nyan seulaweuet nyan akan trok keupada lôn." Karena di sampéng geutanyoe na malaikat, kiri dan kanan na malaikat dan na jin sajan geutanyoe, na syaitan. Maka malaikat dikala geudeungoe seulaweuet geutanyoe keupada Rasul, geucok seulaweuet geutanyoe, geuba keudeh bak Rasulullah. Trok bak Rasulullah geupeugah, "Si Abdullah bin Abdul Muttalib, ya Rasulullah, pernah berkata, berselawat kepadamu." Maka dikala geutanyoe tajak keudeh u Madinah, tajak berarti tajak u Makkah, tajak u Madinah, walaupun han tateumeung tamong lam raudhah, walaupun han tateumeung tamong bak kubu Rasulullah, tapi secara jiôh tapeugah, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Rasul mengetahui bahwa kita sudah datang, sudah mengirimkan salam. Mang neupiké di droeneuh, hai Teungku, jeumpat geutanyoe di Aceh, ipat geutanyoe Madinah padub boh nanggroe ideh. Meunyoe tajak ngon bot padub buleuen barô trok, tajak ngon pesawat barô treb cit trok, ya Rasul. Tapi begitu cepatnya berarti trok seulaweuet, malaikat itu memang lebih cepat terbang daripada pesawat. Nah, neukalon. Uroe nyoe bék tapikir secara logika, nyan Allah geuciptakan makhluk nyang mulia termasuk malaikat. Uroe nyoe begitu ta-SMS satu nomor, hana, langsung itamong. Tapasoe pulsa, itamong langsung, walaupun kon saboh teumpat. Geutanyoe di Aceh, ingon di Malaysia. Geutanyoe di Aceh, ngon di Jakarta. Dikirém berarti pulsa geutanyoe. Jinoe dikirém, sateuk jinoe itamong. Nyan manusia, apalagi malaikat ureuëng utusan Allah. Leubeh daripada nyan, hayeue keukuasaan Allah lom. Ha. Ya. Mang meuhana batéh? Ha, pajan meurumpok ngon malaikat. Hom bak droe nyan tu. Ha, nyan batéh kiban ék nyoe nunggu. Nyan batéh na meurumpok droe ngon malaikat juga. Ka. Jadi watée ka lagée nyan, peue makna berarti syaful bermula maksud dengan langkah-langkah syaitan, siratul syaitan, jalan syaitan, wa tarikat dan berarti jalan syaitan. Bermula makna, jangan kamu berjalan, hai mereka itu, pada tempatnya jalan syaitan, jangan kamu ikut, hai mereka itu, asarihi, akan bekas-bekas syaitan, ataukala bisikan, bi isyati, dengan sebab menyebar keburukan, wa isra'i ilal afaki, dan berarti pendengar kepada dusta. Nyoe makna kheun la tattabi'u khutuwati syaitan. Ya, wa may yat berarti Tuhan geubi la tattabi'u khutuwati syaitan, maksud dalam tafsir likot, maksud putra han geubi ikot berarti puna langkah-langkah syaitan dan berarti han geubi berarti berjalan pada berjalan salaka, berarti salaka berarti berjalan pada tempat jalan syaitan, han geubi ikot daripada wéh-wéh bisikan-bisikan syaitan, dikala dibisik geutanyoe untuk menyebar kepada kejahatan dan untuk mendustakan kebenaran. Maka dikala geutanyoe telah mendustakan kebenaran, nyoe termasuk geutanyoe telah mengikut jejak-jejak syaitan. Maka nyoe peugah haba uroe nyoe lagée ureuëng boh pupuk lam padi, ingat. Meunyoe hana embong bacut sang hampah peugah haba. Bak peugah haba payah boh pupuk, pupuk embong bacut. Ha. Nya. Nya. Meunyoe padé hana taboh pupuk, taboh pupuk ék leumong ngon taboh pupuk ék manok beda, tapi mangkeunong pupuk kimia mai beudôh ju. Ya. Meunan cit ureuëng uroe nyoe, tang-tang meunyoe hana mong tang hai deungoe haba geutanyoe. Maka ureuëng rata-rata nyoe peugah haba pakai pupuk, pupuk mong bacut. Ha, beuna sulet sangen. Ha, kiban cara beuhayeue geutanyoe peugah haba. Seubeuna jih hana peureulée tanyan. Maka geutanyoe na prinsip geutanyoe meunoe, dikala geutanyoe bati carông, barô seunang bijak ureuëng kok carông droeneuh. Nyan barô seunang. Nyan peurasaan itu teumasok peunsaat ria. Geutanyoe dikala le péng bati beuikheun di ureuëng, memang droe peumurah, ya kan? Ha, ma ada bayeue kupi. Kadang watée lheueh bayeue kupi, lheueh tabayeue bu, meuterima kasih hai kheun. Meukerat-kerat lam dada deh. Ka nyang meunan ka? Memang jih hana bati pandai beuterima kasih. Memang jih memang hana jiteupeue meudroe, peue hana jai gula. Ya, nyan peurasaan geutanyoe teumasok ria, teumasok hana ikhlas geutanyoe nyan. Maka dikala bersedekah, jangan mengharap untuk dipuji. Puji bukan arti sebuah balasan yang baik. Kadang-kadang dengan pujian kita bisa terhilang daripada menjadi sombong, ataukala menjadi geutanyoe jeuet kepada takabur, sehingga geutanyoe nyan nyang paling tatakuti. Ya, meunan. Ya. Ya. Jadi watée ka lagée nyan, geulanjut lom di Rasul, "Walaula fadlullahu alaikum warahmah." An Syafi' Balkhi annahu qala, qala Ibrahim aneuk agam Adham, yamshi fil aswaqil Basrah, fajtama'un nasu faqalu. Jadi watée ka lagée nyan, berjalanlah nalah Ibrahim bin Adham berjalan dalam kota Basrah. Fajtami'u, maka berhimpunlah manusia, faqalu, maka berkata mereka manusia, "Ya Aba Ishaq, innallah ta'ala qala fi kitabihi, ud'uni astajib lakum," kheun Allah. Putra kheun, "Hai Aba Ishaq, bahwa sungguh Allah telah berjanji di dalam Al-Quran." Putra kheun Allah, "Ud'uni astajib lakum." Berdoa olehmu akan lôn, kheun Allah. Istajib, niscaya ulôn teurimong, bagikum, bagi kamu. Nyan kheun, nyan janji Allah. Memang Allah berjanji dalam Al-Quran. Surat Al-Baqarah, surat yang pertama, Allah berkata, "La raiba fih." Tidak ada keraguan pun yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran. Janji Allah itu pasti. Maka Ibrahim bin Adham. Apa dua? Rek tak, nah? Ha? Ibrahim bin Adham adalah sidroe di antara aulia Allah yang udeb masa sahabat dengan bati, seumasok masa mantong dekat that dengan Rasulullah. Beliau termasuk di antara aulia Allah yang zahid dalam wara' dan zahid dalam kehidupan. Malah beliau termasuk ureuëng yang na geubri di Allah kemuliaan dengan kekayaan. Tetapi kekayaan bukan modal yang utama bagi beliau, tetapi beliau adalah untuk beribadat kepada Allah. Ibrahim bin Adham, gobnyan akhir cerita berkubur uroe nyoe di adalah di nanggroe bati punan, nanggroe Syam, antara bati punan keu Suriah. Gobnyan di antara adalah aulia-aulia Allah. Maka dikala Ibrahim bin Adham jak ureuëng yang sangat bermaksiat, yang pernah bubuet maksiat, yang bermaksiat, geujak nyang lakée nasihat bak Ibrahim bin Adham, kana geuteupeue ureuëng nyang karamah, ureuëng punya kemuliaan, ureuëng nyang zahid, ureuëng hana galak kheun keu gob. Geujak nyang lakée nasihat di ureuëng nyang maksiat kepada Ibrahim bin Adham. Yang pertama, "Hai Ibrahim bin Adham, lôn ureuëng ka peubuet dosa kepada Allah. Maka lôn uroe nyoe akan bati lôn bertobat, neubi nasihat kepada lôn, supaya lôn bék roh lôn peubuet kesalahan." Geukheun di Ibrahim bin Adham, "Limong boh nasihat nyang lôn bi kepada gata. Seandai jih limong boh nyoe neutem peubuet, silakan gata peubuet maksiat." Yang pertama, kheun Ibrahim bin Adham, dikala gata bati punan peubuet maksiat kepada Allah, yang pertama, bék gata pajoh nikmat Allah. Peue nyang na nikmat geubri di Allah, makanan, minuman, buah-buahan, peue nyang ka geubri nikmat bak badan nyoe bék tamiliki di gata dan bék tapajoh di gata. Meuasék ulée ureuëng maksiat nyan, "Nyan hana kupajoh, ilôn pih udeb di donya. Nyan pih makanan ku." Mang seupôt makanan nyan, soe bi? Allah. Maka meunyoe geubri di Allah, pakon man taingkar kepada Allah, pakon tamaksiat kepada Allah, peue hana malée gata? Tunduklah ureuëng nyang maksiat nyan. Mai tanyoe ka roh tatanyong droe-droe teuh. Soe peuudeb geutanyoe? Cuma geubri bu di ureuëng syiek perantara, tapi rezeki daripada Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada yang berjalan di atas bumiku kecuali Allah yang beri rezeki, tidak ada manusia. Mang meudikeunoe, péng geubi di Allah meulalui useuha teuh. Geubi umu panyang, geubi raseuki, geubi peurumoh, geubi aneuk, geubi keunikmatan udeb. Geubi di Allah bati keunikmatan bak tuboh geutanyoe. Deungon keunikmatan nyoe jeuet tabeurtahan udeb, tanikmati bati nyang geuciptakan oleh Allah, tumbuh-tumbuhan, makanan dan minuman, dan pandangan-pandangan nyang indah, laut dan gunong. Begitu indah pandangan untuk cuci mata. Tanikmati deungon bati peunan nikmat Allah. Ék na malée di uroe nyoe geutanyoe. Nyang bahwa lheueh bati geubi nikmat, geutanyoe maksiat keupada Allah. Nyan harôh tapike geutanyoe. Maka ureuëng maksiat nyan ka keuh geutundok, "Hai Ibrahim bin Adham, nyan memang kiban cara lôn hana kupajoh bu, bu Allah bi. Hana mungken hana kujieb ie, hana mungken lôn hana kubeurjalan ateueh donya. Mang kiban cit?" Hon. Maka uroe nyoe meunyoe gata bati ka tem peubuet bati meusyukur nikmat Allah, bati meunyoe gata bati bék pajoh, hana pajoh nikmat Allah, teuh makanan dan minuman, hana bati gata syukur nikmat Allah laén bati hana gata pajoh makanan, hana gata pajoh minuman, nikmat Allah hana udeb bati bu nyang geubi di Allah hana tanikmati, nyoe jeuet gata peubuet maksiat. Mang uroe nyoe neuh, tajak u blang geubi padé di Allah. Tajak u laôt geubi eungkôt. Kadang-kadang neuh, u laôt pangkai bot sagai. Bot ngon modal bati minyeuk dan modal ureuëng keureuja. I laôt takot ata Allah. Tapi geutanyoe na tasyukur nikmat Allah, kadang-kadang begitu le geubi harta di Allah, meusipersen han tameuseudeukah di jalan Allah. Nyan padan timbul peunyesalan geutanyoe. Watée geutanyoe idza jaa ahadahumul maut, dikala geutanyoe ka datang oleh maté, qala rabbi, hai Tuhan lôn, keumbalikan ya Allah. Lôn ya Allah keunoe u donya, la'alla a'malu, lôn akan lôn peubuet amal nyang saleh, ma taraktu, peue nyang pernah lôn tinggai. Nyan barô tapeugah watée ka meuninggai ka habéh umu, watée di hadapan malaikat maut takalon harta ka dimiliki oleh ahli waréh, barô timbul peunyesalan. Harta hék tamita, harta hék tabangun, harta hék takubah, teutapi harta nyan hana pernah taseudeukah di jalan Allah. Watée-watée geutanyoe ka meuninggai, sapeue tan taba. Watée udeb hana pernah tameuseudeukah, hana pernah tabantu di jalan Allah, hana pernah taboh jakeuet, hana pernah tajak u haji. Gohlom teuntée watée meuninggai geutanyoe, aneuk geutanyoe item sempurnakan keukurangan geutanyoe. Jakeuet geutanyoe nyang ka treb tameukat hana taboh, meuninggai, nyan payah seuleusai. Trok bak aneuk gohlom teuntée mau seuleusai deungon ata geutanyoe. Kadang na 200 juta jakeuet watée tapeugah kira, ikheun aneuk, hana mungken. Jes saboh pun tajok jakeuet keu gob, jes na ulée. Jak u haji uroe nyoe, bati nyang peue paih jak u haji. Lagée tapeugah nyan, peue jak u haji, vario putéh saboh meurumpok. Tajok keu ureuëng laén. Maka uroe nyoe dikala di donya mantong udeb, mantong geubi seuhat, mantong geubi bati trang mata, trang geulinyueng, mantong gét aki, mantong gét jantong, mantong gét mata, pergunakan nikmat Allah. Kesalahan, tobat kepada Allah. Kekurangan nyang tapeubuet deungon Allah, jakeuet gohlom taboh, selesaikan masa udeb. Seumayang gohlom tatinggai, takada masa udeb. Puasa gohlom bati taselesaikan, selesai fidyah mantong udeb. Haji gohlom bati selesai, selesai masa udeb. Watée tawoe bak Allah, gohlom teuntée aneuk diselesaikan gati keu hak-hak geutanyoe deungon Allah. Gohlom teuntée. Nyang ka teuntée, harta dimiliki, walaupun gohlom teuntée. Nyang ka teuntée harta icok. Nyan, dub meuninggai teuh, dit na kasih sayang aneuk keupada ureuëng chik, padahai harta geukubah di ureuëng chik, tapi han jibi hak ureuëng chik cit. Alhamdulillah, di Aceh gohlom na. Ha, daerah gob ka na mungkin. Ha. Ya kan? Sibang, ah. Gohlom. Ka, nyoe that panyang ceurita Ibnu Adham nyoe. Nyang keudua, watée lheueh nyan ka geutundok pikeran peumadu itu miké. Nyan ka mungken ilôn, berarti meunyo hana kupajoh nikmat Allah, berarti barô jeuet kupeubuet maksiat. Ka mungken nyan nikmat Allah mandum. Nyang keudua, geupeugah di Ibrahim Idham, "Jeuet gata peubuet maksiat uroe nyoe. Nyang keudua, bék gata duek dalam bumoe Allah." Meutamah sakét ulée lom, kai garo-garo ulée, kai mat-mat punyueng. Hai, hana mungken ilôn pih nyoe kuduek lam donya Allah. Nyan lam donya Allah pakon peubuet maksiat man. Nyang keulhée geupeugah Ibrahim Idham, "Jeuet gata peubuet maksiat." Nyang keulhée, dikala gata duek bak teumpat nyang sunyi ataupun bak teumpat nyang hana ié manusia, berarti nyang gata peubuet, nyang gata keureujakan, bék geuteupeue di Allah. Hana mungken Ibrahim geuteupeue. Kai mamat lom keuneng nyoe. Nyang keupeuet, dikala watée trok malaikat peugah bak malaikat, "Hai hamba Allah, Watée trok malaikat peugah, "Lôn berarti bék ilée neucok nyawöng, gohlom kutobat. Lôn bék ilée neucok nyawöng, gohlom kuselesaikan dengan Allah. Lôn bék ilée neucok nyawöng, gohlom kuselesaikan hak peurumohku, hak aneuëk gohlom. Gohlom kuselesaikan jak haji gohlom, gohlom kumeuseudeukah gohlom. Preh, berarti lôn siat teuk kuselesaikan barô cok nyawöng." Hana mungken teujadi. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila ka trok perjanjian dengan Allah, Allah tidak akan mengawali, tidak mengakhirkan. Janji Allah ditepati, janji manusia berbeda dengan Allah. Meunyoe Allah geumeujanji geutepati, manusia gohlom teuntée ditepati. Nyang keulimong, putra geupeugah lom. Nyang keulimong, barô kupatéh, barô jeuet gata peubuet maksiet, deungoe naseuhat lôn nyang teurakhir. Dikala di yaumil qiyamah, manusia dibangkit di yaumil qiyamah, geuciptakan oleh Allah dua boh makhluk, saboh syeuruga, saboh neuraka. Maka di yaumil qiyamah berarti hana le nanggroe, dua boh sagai. Nanggroe syeuruga, nanggroe neuraka. Meunyoe inoe di Idi le desa, hai biduek berarti di gampông Jawa tajak tanoh hanoe keudeh tanyoe. Hai biduek tanoh hanoe tajak u Peureulak keudeh. Hai biduek i Peureulak tajak Medan. Hai biduek di Aceh tajak Malaya keudeh. Keunyoe meunan ka? Hai teubi tamong rakeue, ralikeu tatamong. Nyang geutanyoe beutrok keudeh. Teutapi nanggroe akhirat hana le nanggroe, hana le desa, dua boh nanggroe, syeuruga neuraka. Ho taneuk jak? Meunyoe kon dalam syeuruga, dalam neuraka. Cuma uroe nyoe tapike beusama uroe nyoe. Teungoh taduek uroe nyoe, nyang jeuet keu ureuëng nyang tamong dalam syeuruga, nyang duek dalam syeuruga, nyang duek dalam neuraka, soe? Ureuëng-ureuëng nyang na i donya. Maka ureuëng nyang tamong di syeuruga di yaumil qiyamah, lhée boh tingkatan manusia, level manusia di yaumil qiyamah geubri di Allah. Nyang peurtama, ureuëng nyang kafé, nyang keudua, ureuëng maksiet, nyang keulhée, ureuëng taat, ureuëng nyang takwa. Maka dua nyang peurtama dan keudua, ureuëng kafé dan ureuëng maksiet, nyoe di yaumil qiyamah. Nyang maksiet di donya, di yaumil qiyamah teumpat dalam neuraka. Ureuëng nyang taat di donya, ureuëng nyang takwa keupada Allah di donya, di yaumil qiyamah teumpat di dalam syeuruga. Maka uroe nyoe, cuba tareunungkan geutanyoe, bék buta mata hati. Nyoe daripada buta mata hati, leubeh gét buta mata keupala daripada mata hati. Maka reunungkan uroe nyoe, tawoe mandum-mandum bak Allah. I donya kon le neukalon jabatan, na nyang geujeuet keu chik, na jeuet keu camat, bukon le jabatan tanyoe. Teutapi watée akhé ceurita, nyang geutanyoe peugawai neugri jeuet keu pensiunan, nyang geutanyoe berarti peungusaha meunyoe bangkrot hana lé péng kheun bangkrot, meunyoe geutanyoe berarti akhé ceurita muda ikheun tuha, tapi akhé ceurita ureuëng nyang punya jabatan, jabatan saboh geubri di Allah pada akhé keuhidupan manusia adalah maté, mandum maté. Nyoe watée maté neukalon na beda. Na beda maté ureuëng kaya ngon ureuëng gasien hana. Saban cit. Meunyoe i donya beda, le péng rayeuk rumoh, le péng le moto, le péng berarti le peurumoh nyang beuhe, ya kan? Ha, jadi meunoe. Jadi le péng berarti meunyoe i donya ka lagée nyan kan? Ha, i donya lagée nyan memang. Tapi di akhirat berarti ureuëng le péng, ureuëng niet péng, beda sagai ateueh kubu sagai. Lam kubu sama. Tamong mandum lam uruek sidroe. Mang meunyoe le péng na beuet kubu, kon nyang meunan kan? Ha, na beuet kubu. Mang beuet kubu ureuëng ka meuhai ka trok 14 juta kan? Ha, meunan cit. Nyoe. Ha, na beuet kubu, na tulak nyoe, na khauri nyoe. Meunyoe hana péng, ka keuh meunurot nyan ju. Duek i donya ureuëng hana péng neukalon, hana seunang udeb. Apalagi uroe nyoe, kiban cara uroe nyoe. Bah kaya geutanyoe berarti bah gasien i donya, kaya di akhirat. Daripada kaya i donya, gasien di akhirat, leubeh rayeuk masalah. Di donya péng na, moto na, dumpeue na, tapi di akhirat amal hana. Nyan kheueh peunyesalan, rugoe paleng rayeuk udeb geutanyoe. Kareuna mandum tawoe bak Allah, saban tawoe mandum-mandum, saboh arah, berbeda teumpat. Na nyang éh bak teumpat istirahat. Istirahat nyan geukheun istirahat, kon lagée geutanyoe istirahat malam, meunyoe malam taistirahat na beudôh beungoh. Tapi meunyoe istirahat keudeh bak lam kubu hana beudôh-beudôh. Ha, hana beudôh-beudôh. Berarti ureuëng nyang na amalan, lagée ureuëng istirahat di rumoh na AC. Na AC, na kipah angén, na berarti televisi sampa, santai, geuéh mangat keudeh. Cuma meunyoe ureuëng istirahat hana amalan lam kubu kiban geuéh, berarti lagée ureuëng rumoh batée hana udeb AC, hana udeb lampu. Suweuem kiban tapeugah. Ha? Suweuem lam tapak ai biru, bék tapeugah bak rueng teuh. Nyan ban. Nyan perbandingan kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat. Nyan ban. Padum minét teuh? Ha, ka? Insya Allah, ke depan, nyoe kheueh pesan Ibrahim bin Adham, barô jeuet peubuet maksiet geunasehat ureuëng nyang peunan kheun, nyang peubuet maksiet, nyang peurtama, bék pajoh nikmat Allah, nyang keudua, bék udeb lam nanggroe Allah, nyang keulhée berarti peunan kheun. Ha, nyoe insya Allah untuk tacok kesimpulan ke depan tu, watée ka sempit, ha. Ha, insya Allah tu. Ha, wallahu a'lam bishawab. Ha, alhamdulillah. Ha, insya Allah, ukeue tasambong teuntang ureuëng-ureuëng pakon berarti han geuteurimong doa, kok hék ka tameudoa. Ha, insya Allah ke depan. Ha. Wallahu a'lam bishawab. Sadaqallah.